Hurmətinə çəmə təmşəkon, ımruj çəmə bərnomə həsr karde pidəmone bə tolışi zıvonədə bə feilon, pidədəmone ki, çı feili həqqədən tiki qəp bıjənəmon, əncəx bə şımə həmə təşəkkur votdəmon, vey sağ bıbən ki, şımə çəmə qəp şeyon, çəmə çı tolışi qrammatika həxədə bı fikron quş doydəyon, ıştə fikron nıvıştdəyon bı həxədə. Əncəx ımi bıvotəmon ki, yəni to ısə tolışi həxədə, tolışi zıvoni həxədə vey kon kardə bən, əmə bı həxədəmon qəp şə. Əncəx ımi vote lozime ki, tolışi zıvoni qrammatika, ələlxusus tolışi zıvoni feili həxədə vey jəqo məlumat ni tolışon, tolışi zıvoni, əy vote lozime ki, çəmə, umumiyyətlə, əgər votdəmon ki, çı qrammatika peşt əgər morfologiya bıbu, umumiyyətlə çı zıvoni peşt əmə qəp şedə, yəni zıvonşınoson həmişə votdən ki, zıvoni əsos çı qrammatikaye, çı qrammatika dılədə feil xususi vırəş hese, bəro ki feil çı qrammatika əsos nitqi poe qılə əve, feili unumutuş, feili çok-çoklə qeş-qeşi unumutuş, çı zıvoni umumi qrammatik sistemi umute vey çətine. Əncəx ımiyən vote lozime ki, to ısə çəmə tolışi həxədə nıvıştə, tolışə zıvoni həxədə nıvıştə alimon bı həxədəşon qeş formədə nıvıştəni, ımən normal, bəro ki, çı iqlə dissertasiyədə və yaxud iqlə monoqrafiyədə ənədə dıjdə məlumaton həmmə, ənədə məlumaton həmmə bə i vırə qırdə karde vey çətine, bəzən mumkun ni. Məsələn, tam ki, əmə bıvotəmon ki, çəmə tolış, çəmə ıştən vey yolə alimonədə qılə, həm ironşınos bə, həmən turkoloq bə, çı məşhur, çı Mirzə Rəhimovi to çı bə Azərbaycani zıvoni feilon, iqlə feilon şikilon, iqlə feili şikilon, iqlə doktorluq dissertasiyəş nıvıştə bə Azərbaycani zıvoni feilon şikilon, hə, doktorati dissertasiya əncəx bə feilon, bə Azərbaycani zıvoni bə feilon həsr bə, yəni iqlə doktorati, iqlə bə feilon şikilon həsr kardə bə. Hələ feil iqlə, yəni şikil ne, feili co-co məsəlon hələ tədqiq karde, yəni bımi iqlə feili dı qılə, se qılə dissertasiyən bınıvıştış, doktoratiyən bınıvıştış, ujən bo feili kame. Əve vote bəbe ki, tolışi feili həxədə jəqo əmə qeşə məlumatımon ni, Milleri muəyyən məsəlonış bə həxədə nıvıştə, rəhməti Əvəz müəllimiyən feili həxədəş nıvıştə, əmma vote lozime ki, Əvəz müəllim feili şikilon həxədə umumiyyətlə qəp şedəni, iqlə feili xəbər şikili ki, hese ki, əmə votəmon zəmonon bəçı dılə dəşedən, yəni zıvonədə çı zəmoniku qəp şedə, əmə çı feili şikilonku qəp şedəmon, iqlə Əvəz müəllimi feili şikilonədə zəmonış doə. Novruzəli müəllimi dissertasiyədən bı həxədə hese, əmə zındəmon ki, Novruzəli müəllimi dissertasiya əncəx bə tolışi həmmə qrammatika aid be qorşox, yəni əyən bı həxədə qeş-qeşi məlumat doə bəni. Imən votəmon ki, ımən qılə normal koye, bəro ki, çəmə zıvoni feil, ıştən çı tolışi zıvoni feil vey zəngine, vey tolışi zıvonədə vey feilon, bəlkə də heç dınyo vey zıvonədə jıqo tolış bənə tolışi zıvoni feilon həm deqiş be formon, həm çəvon şiklon vey co curun, həmən bə yəndı vey oşedən əve, əvon bə yəndı vey oxşaş doydən əve, tolışon ıştən arədən tolışi zıvoni feilon şiklon vey problemin, yəni əvoni bə təsrifləndirmiş kardə, əmə votəmon feilin təsrifon vey problem bedə bə əmənoən. Əve əmə ımruj çı tolışi feili həxədə umumi məlumat doymon pidə. Soyə feilon çəməku şe, doe, karde. Yəni bı həxədə zındəmon ki, vote, ın həmə çəmə zıvoni soyə feilonin, ın soyə feilon əmə votəmon ki, yəni be şikiləkə və yaxud be şikilədə oko doəx felonin. Bı həxədən ıştə sıxani bıvotəmon ki, əmə, yəni ın terminon, ümumiyyətlə terminologiya, tolışi zıvoni qrammatik terminologiya jəqo qeş kardə bəni, məsələn, kali odəmon ğuloğə oko doydən, kali qılon şikiləkə oko doydən, əmma şikilədə və yaxud şikiləkə kutusiyə mandəmon, yəni əy vey oko dodəmon. Mande tolışi zıvoni, yəni həmən soxtə feilon ki, həmnə feilon əmə de çan curə şikiləkə oko dodəmon ki, əvon çəmə zıvonədə vey əmə oko dodəmon, məsələn, de o bə feilon, o, e, yəni çəyo be, ne. Yəni ın feilon əmə vey oko dodəmon və əmə votdəmon, məsələn, okarde, bekarde, eğande, yaxud peğande. Yəni ın tolışi zıvoni, ın əmə çı tolışi zıvoni, həniyən vey ro şikiləkəmon heste ki, tolışi zıvonədə əvoni əmə, yəni bı həxədə peqətəmon həm Milleri, həm Əvəz müəllimi çı tolışi zıvoni, yəni əvon həmə qeş-qeşi nıvıştə, əmə çı sə vey əmandinimon. Əçəy bıvotəmon ki, tolışi zıvoni əncəx əmə kaftə və yaxud mırəkkəbə feilon ki votdəmon, əvon kaftə feilon və yaxud kaftə feilon votdəmon tolışiədə, və yaxud mırəkkəbə feilon votdəmon ki, bıdə bəmə vey odəm dərəso çəmə qəpşeyon. Əmma ımi votelənim ki, yəni çəmə zıvonədə əqər penc-şəş qılə şikiləkəku qəp jidəmonsə, əncəx bə mırəkkəbə feilon, yəni kaftə feilon vey ğəlizin çəmə zıvonədə toə, bəlkə də toə, az ıştən, məsələn, boştən ğeydım kardə, 15-sən vey ilə çı kaftə feilonku əmə qəp je bəznemon. Məsələn, de barde bə sıxanon hestin. De, məsələn, çımı abru barde. Və yaxud karde heste, komək karde. Çəyo anqıl karde, çəyo se heste. Məsələn, dostumuş se, abru se və yaxud, məsələn, çəyo de be heste, məsələn, aspo be, aktiv be. Yəni ro, çəyo de do heste, məsələn, ağıl doe. Ağıl noe, əmə votdəmon ağıl doe, əmə votdəmon. Onə həmə feili kaftə formonin, yəni mırəkkəbə formonin ki, çəmə tolışi zıvonədə əvon vey zənginin, məsələn, və yaxud əmə əvon həmə co-co nıvıştə bedən, əmma co sıxanımon heste, məsələn, ak ov karde heste. Votəmon əmə filonkəsi ak ovış kardə, yəni ak ov iyo, yəni ıştən mırəkkəbə sıxane, ujən tojdən, əy vaxtədə ak ov ekarde heste. Yəni əvon həmə çı tolışi, çəvon kali qılon bə frazeologiya beşdən şedən. Əmma çımi bə kanə çəməku heste həmən, məsələn, je, məsələn, aləf je, je bedə. Və yaxud bedə, məsələn, çiko bedə, anqıl je, arə je. Əvon həmə bə i vırə, kali qılon bə i vırə nıvıştəmon, məsələn, kali qılon isə co-co nıvıştəmon. Məsələn, çəvonədə peştən həniyən çəməku heste, ımon lap doe be bə i vırə həmən, əmə oko dodəmon de doe be. Məsələn, heste bə filonkəsi, məsələn, amnistiya doə be. Məsələn, amnistiya doə be və yaxud bə filonkəsişon amnisto doə be. Imən çı tolışi vey ro Və yaxud karde be heste, məsələn, avərə kardə bə fılonkəs, fılonkəsi avərə karde be. Həmən çı əmə diyə kardəmon ki, çı tolışi kaftə feilon, ımon vey, yəni vey çəmə zıvonədə əmə oko dodəmon jıqo sıxanon, əve çəmə ım tolışi zıvoni, ümumiyyətlə, feili quruluşe, feili ıştən çoko, əmə çoko oko dodəmon. Yəni dıminə məsələ, əmə ımru pidəmone ki, çı feili həmən qəp bıjənəmon, feili şəkilonku, iqlə şəkiliku əmə pidəmone qəp bıjənəmon, əvən çəmə feili vey, əmə, yəni həmə feilon iminci qəp şedə, iminə kərə əmə qəp şedə, çəvonku qəp şedə, bəpe çı feili qəp bıjənəmon, çı feili əmr şəkiliku, bə ro ki əmr bütün zıvononədə əmr bə qılə muraciət, həm muraciəte, həm xahişe, əmr, yəni təkcə əmr karde ni, həm muraciəte, həm əmre, həm xahişe, yəni əmri müxtəlif formonış heste, əmr, əmə çı nomi əmr votdəmon, ancaq əmrku qəp şedənimon, əmə həmən xahişiku, həmən çı muəyyən co məsəlonkunən əmr formədə qəp şedəmon. Çı tolışi zıvonədə əmri məsələ tikə bə co formon vey oşe-qorşo, vey bəyəndı, vey, yəni vey çəvoni yəndıku co karde vey çətin bedə kali vaxton, bə ro ki əmr formə çəməku, yəni vey problem bedə, bə ro ki müxtəlif formonış heste. Əmə vey vaxti əmə kardəmon de b, qıləyən teylə b formə. Yəni votdəmon, məsələn, qılə karde feili peqətəmon. Əqər dəqiş bıkəmon, bə bıkəmon mı və yaxud az bıkəm, tı bıkə, əv bıko. Yəni ki, əmə ilə dı samiti bə feilmon oko doe, əncəx sə dı sayti bə, məsələn, sıxanən peqətəmon, məsələn, bıvotəmon ki, məsələn, asparde heste. Əmə de b kardəmon, votdəmon, məsələn, bas par, yəni az baspardım, tı baspard, əv baspardo. Əmə diyə kardəmon ki, iyo b sıxani əgər rişə aspardesə, iyo b bə şikilə k. Yəni ımi bə nəzər se lozime. Çəmə problemonədə qılə ıme ki, kali sıxanonədə əmə çəmə kali sıxanonədə b bə, əmə kali odəmon votdəmon ki, əmə bə votdəmon, bə çəməku gələcək zamani forme. Yəni bə çəməku gələcək zamani forme, yəni omə zamani forme, əmə votdəmon, karde sıxani əgər bıqətəmon, bəvotəmon az bəkam, tı bəkaş və yaxud bəkar kimi forma, bəkardeş yaxud bəkaş, əv bəka. Əminəm ki, bə iyo çı gələcək, yəni omə zamani forme bə ıme, əve kan, vey vaxt əmə ğuni yəndıku co karde zındənimon bəkami və bıkəmi kardəmon, yəni əmr kimi zındəmon. Ancəx əmr coe, əmr de b, qıləyən b forma, yəni qılə ancəx kali sıxanon hestin ki, əlbəttə, iyo mübahisəninin, əvon çəvon həxədə qəp bıjənəmon. Bıvotəmon ki, tolışi zıvonədə kali sıxanon ki, əvon soxtə sıxanonin, ın hol bə soxtə sıxanon, yəni əmr formə dı b, votəmon ki, əgər əmr formə dı b, qıləyən dı b əgər soxte zındəmonsə, əmma əmr formə, əgər de b bərəmon çı əmr formə de soxtə sıxanonədə əvoni karde zındənimon. Məsələn, çəmə votəmon ki, tolışi sıxanonədə, məsələn, pe do e, pe şkiləke yaxud be karde, yaxud votəmon də karde. In feilon əgər əmə peqətəmon, diyə bıkəmon ki, bəvoni əmə ın feilon əmə oko de zındənimon. De b, yəni de b. Əmə çiç kardəmon? Votəmon pe də. İnəş ki, əmə əvon çiç karde, əmə əvon de fleksiya romon duz karde. Yəni bımi, məsələn, votəm ki, əmə inqilisi zıvoniku əmə qəp jedə, votəmon ki, feilon d formədə bedən, bəvon bə illə votəmon ki, qaydəninə feilon və dıminə qılə votəmon beqaydə bə feilon, ımnən jıqon. Əmma əmr soxtiyədə bəvon qaydə, əvon de fleksiya bedən. Məsələn, mı və yaxud az pedəm, tı pedə və yaxud mı mı bıkəm, tı bıkə. Əgər kardeku şedəbesə, əncəx, məsələn, əmə çı kon sıxaniku qəp jedəmon, ha, bekardeku şedəbesə söhbət, bekəm, mı bekəm, tı bekə, əv beko. Diyəmon karde ki, əmə, deməli, bekarde feili, bekarde feilimon əmə de çimon oko, de fleksiya ro əmə əmr formədəmon, əmr şəklədəmon doe. Yəni əvon de əmrədə biyədə deqiş bedən. Əmma cürə sıxanon hestin çəməku ki, məsələn, ın sıxanon, məsələn, əmə votəmon ki, əmə omə zəmonədə ifadə kardedə, əvon həni de fleksiya bedənin, məsələn, de be bəkam votəmon. Be bəkam, mı be bəkam, tı be bəkaş, əv be bəka. Əmma omə zəmonədə, yəni bə tırki votəmon gələcək zamanda, omə zəmonədə əmə əvon de çı be arədə, yəni şikləkə bə miyon ilə şikləkə çı omə zəmoni şikləkə ziyod kardəmon. Əve tolışiədə ın sıxanon ki hestin, əvon ki, əvon soxtə feilonin, əmə votəmon soxtə feilon, soxtə feilon əmr formə de fleksiya ro, omə zəmoni formə isə de bə formə bə əməl omeydə, əmma fərq çiçe? Əmma ısə omə zəmoni co feili peqətəmon, yəni soyə feili peqətəmon, bəvindemon ki, soyə feilonədə şikləkə bə sıxani əvvəl əlavə kardə bedə. Məsələn, bedə, votəmon bəşe. Mı bəşem, tı bəşeş, əv bəşe. Diyə kardəmon, əmə həmədə bə bə sıxani əvvəl əlavə kardəmon, əmma ımi əgər əmə əmrədə bıvotəmon, bəvotəmon mı bışom, tı bışoş, əv bışo. Tolışi kali, ımiyən bıvotəmon ki, kali tolışi dialektonədə əmə ımi de ı votedəmon, ımən bə çiçi qorə jıqoe, çünki əmə votedəmon ki, ım bə na, əv, bı, şo. Im bə nav assimilyatsiya, ı ıştə ku bəpiştə omə, o bəştə məxrəc vardə, kali əmə qəp jiyədə, yəni tələffuzədə vey vaxti bışi votedəmon, bışi votedəmon. Ə bıdə bışi. Im əslində, yəni çı tolışi muəyyən dialektonədə jıqoe, həmən çı tolış qəp jiyədə, şübhəsiz, ı ıştə bəpiştə omə, o bəştə məxrəc vardə, bımi əmə bə na assimilyatsiya votedəmon. Yəni ımon çı tolışi, yəni karde ki, əmə soyə feilon dı soxtə feilon yəndıku vey fərq doydən, bəro ki, yəni soxtə feilonədə əmə əvoni oko doy zındənimon, muəyyən problemon beşedən, yəni eyni bənə co sıxanon, yəni bənə soyə feilon əmə əvoni oko doy zındənimon. Eyni ko əmə dı bə, məsələn, feili, kaftə feilon və yaxud murəkkəb feilonədən həmonə şey bəkamon. Məsələn, koməq kardeku qəp jidəmonsə əmə bə koməqi qındənimon, əncəx karde dəqiş bedə. Mı koməq bıkəm. Yəni əvre əğər bıkəmon çiyo? Koməq bıkəm bedə. Tı koməq bıkə. Diyə kardəmon ki, əmə murəkkəbə feilonədən, yəni kaftə feilonədən əmə dıminə sıxani dəqiş kardəmon. Əğər ın sıxan, məsələn, ağıl doy bu, məsələn, ağıl bıdə. Mı ağıl bıdəm, tı ağıl bıdə, ağıl bıdo. Əmma əmə oni bə omə zəmonədə istifadə kardedə, oko doydə eyni şey bedə. Mı koməq bəkam bedə. Mı koməq bəkam, tı koməq bəkaş. Yəni ım çəmə zıvoni jıqo çətine jıqo, yəni co-co karde, bəro ki çəmə zıvonədə əvon fleksiya ro vey bedən, əve əmə əvoni, əmə jıqo sıxanon hestin ki, məsələn, əmə əvoni, məsələn, xüsusən dı h bino bə sıxanon ki hestin, mı dı h bino bə sıxanon ki hestin, bəvonədə, kaliyonədə, məsələn, hande sıxanədə əmə, məsələn, bıvotəmon hande, əslində əmə bəpe ğanunimon vote ki, bəpe bıhand bıbu, bəro ki tolışiədə həmədə b. Ancəx, məsələn, bıhandedə vey vaxti əmə çəmə ıştənədə mubahisə kardəmon ki, iyo a təsiri bə dumo, bımi votən bə dumo tam assimilyasiya, bə dumo tam assimilyasiya şə, əmma vey vaxt həmə kəs bıhand votdə və ın vey vaxti əmə ımi bənə, yəni co peqətdəmon ki, çə sıxanonsə ki, yəni ım bıhand bə zıvon ənədə nıştə ki, ənədə insonon ımışon ğəbul kardə ki, əmə bənə ımi istisna nıvıştəmon. Bəro ki bıhand sıxani əqər bıbu, bənə bımi co sıxanonən bənin, məsələn, hese haşte sıxanədən həmonə şey bedə, bıhaştne, əmə votedə, yəni ujən dı a təsiri bıhaşt votdəmon, hand biyədə bıhandne, bıhand votdəmon. Yəni ın sıxanonədə muəyyən problemon beşedən, bəro ki a ıştə bə na omə, ı bəştə təsir dəndə və bedə, ıştə bəştə təsir vardə, kardə dı hande bedə a. Co sıxanədə ki, əmə ki votəmon ki, ə sıxanonədə, məsələn, votəmon aşmarde biyədə, saatından vote ki, məsələn, aşmarde biyədə sıxani rişə aşmarde, əmə b əlavə kardəmon, ba əlavə kardənimon. Yəni kali sıxanon hestin ki, çəməku, əmə, məsələn, çəməku kali sıxanon hestin ki, əmə çəvon heç, yəni sıxani iqlən məsələ heste ki, əmə çi qəp bıjənəmon, əmə bəpe qəp bıjənəmon ki, kali sıxanon hestin ki, əvon, yəni tolışiyədə ıştə rişəşon qin kardə, əmə, yəni əmə votdəmon ki, rişə, yəni rişə məna dodəni, əslində iyo əmə sıxani əsasi peqətdəmon, sıxani əsas iyo, məsələn, az ıştə ğeydım kardə, məsələn, eşande sıxan və yaxud erezi sıxan. Əgər diyə kəmon eşande, oşande, həmədə deqiş bedə, sıxani əsas şandeye. Şande bə tolışi hiç məno dodəni. Bəro ki, əmə bənıvıştəmon ın sıxanən bənə bəylə sıxanon, yəni bənə soxtə sıxanon, yəni bınən soxtə sıxan peqətəmon, çünki bəro ki, əmə peqətəmon əvoni, diyə kə mı eşandom, və yaxud az eşandom, tı eşand, əv eşando. Diyə kardəmon ki, eyni qayde, yəni ı-yo b əlavə karde zındənimon. Yəni çoko ki, əmə bəylə sıxanon ki, əlavə karde zındənimon, eyni şey əmə bo omə zəmonədən bəvotemon, bəvotemon ki, nə, çiçe, yəni bə şande. Ya eşande kuyədə e bə şandem, diyə kə e bə şandem votdəmon. E bə şandem. Bə dı e bə na omedə, yəni e çı bəku bə na omedə, əmma şande sıxan mandə, çı sıxani əsas, yəni bə sıxani əsasi əmə əlavə kardəmon bə, eyni şey, məsələn, votdəmon e bə rızne. E bə rızne. E rızne, e bə rızne. Əmma ımi əmə peqətəmon bə əmrədə az e rıznım, tı e rızın, əv e rızno. Yəni əmr şəklədə əmə ımi kardəmon, əvon deqiş bedənin, əmma, məsələn, əmə vote bəzınemon ki, əvon xo soxtə sıxan nin, əyo riziye sıxani mandə, riziye, əy mandə şande, əvon sıxanon məno dodənin, yəni əvon sıxanon heç qılə tolışiədə, bəlkə də kəynəsə mənoş bə. Ancaq ımi əmə bəzınemon ki, zıvonşınosiədə əmə ımiyən bıvotəmon, yəni ımi ımrujnə çəmə bərnamə oroxnəmon, inşallah gələn səfər əvoni qeşqeşi dəvom bıkəmon. Yəni əmə zınənimon ki, zıvonşınosiədə dı qılə məsələ heste. Qılə bəy bıvotə rişə, rişə, sıxani rişə. Qılə sıxani rişə heste, qıləyən sıxani əsas heste. Sıxani əsas dı sıxani rişəku tolışi zıvonədə eyni ni, yəni kusə eqındəni. Əmma tırki zıvonədə yəni kusə eqındən. Tolışi zıvonədə, yəni, satimon vote ki, məsələn, tutam ki, sıxani əsas çiçe? Sıxani əsas çı məno n doə hissə bedə. Əmma sıxani rişə isə çı məno n hissə bedə. Məsələn, eşande, peşande sıxanədə, peşande. Peşande sıxan çı sıxani rişe. Peşande. Im rişe. Əmma şande və yaxud şand, yəni peqətəmon, bəro ki, ım şand çı sıxani, ice, çı sıxani əsase. Yəni çı əsas, ın əsasi səpe əmə omeydəmon peşande votdəmon. Çünki peqətəmon eşande, oşande, ım məno dodəni tolışiədə, şand məno dodəni, əmma peşand, oşand, eşand, əvon həmmə tojə sıxan dimi əmə çi kardəmon, tojə sıxanon pesoxtəmon, tojə sıxanon hozı kardəmon bo zıvoni. Yəni ım çımi əsasədən, əmə bəpe çımi əsasədə çı tolışi zıvoni həm əmri, həmən omə zəmoni, yəni feilon ki, əmə şiklon ki qəp jədəmon, əvoni bəpe çımon əsasədə bıkəmon. Yəni ımrujnə pidəme əmə səkıştə bıdəmon bə ımrujnə çəmə qəpi, jənə votedəmon ki, yəni çəmə tolışi feil, ümumiyyətlə tolışi zıvoni qrammatika ve qeş-qeşi ko kardə bəni, çünki bı bimi hosonən ni votdəm ki, toə çəmə kardə kəson və yaxud əmə i kəsi zuş vışkidəni bütün zıvoni, yəni həmmə həxədə məlumat bıbu. Məsələn, toə ısə əmə, toə ısə çəmə bənav nıvıştə kəson, yəni çəmə ıştən fikron bə əsas qətəmon, yəni çəmə ımrujnəni qəp jeyon, ım çı, vote bəbe ki, Yəni hiç kəsi bı həxədə tovəsə qəpış jəni, ısə tojə ki, ın ki az ki paybaxşım karde, ın paybaxş heç kəsiku ni, heç qılə kitobdə jıqo paybaxş bəni tovəsə, be bəzne ki, çımı paybaxşdən muəyyən məsəlon bıbun ki, əvon bə umumi ğaydon tabe nıbun, ımən normal qılə şey, bəro ki tolışi zıvon, votəm ki, flektiv qılə zıvone, əyo ğaydən noe bəyən hoson ni, yəni tolışi zıvon fleksiya ıştən bo rıjiye meyılış hese, tolışi zıvonədən vey jıqo məsəlon hestin ki, əmma hələ çəvon kuçəsə muəyyən mubahison bəşen, muəyyən, bəpe əvoni dəqiq bıznəmon ki, dəqiq, muəyyən dəqiqləşdirmon bıkəmon ki, yəni əvon ın çoko bəninin, çəmə tolışi zıvoni qrammatika çoko nıvıştə bəniye, yəni tovəsə nıvıştəyon, əmma çəmə umumi bənə orta məktəbi dərs kitobi səviyyədə. Yəni çəysən bəyən vaştəni, yəni monoqrafik tədqiqaton, tovəsə dı qılə monoqrafik tədqiqat bə, iqlə Milleri monoqrafiyəş nıvıştə tolışi zıvoni həxədə, iqlən votəmon ki, Sokolova nıvıştəşe tolışi zıvoni fonetika, çəy Əbulfəzl müəllimi nıvıştəşe fonetika. Yəni monoqrafik tədqiqaton ımonin, qılən rəhməti Novruzəli müəllimi çı şuvi şivəş nıvıştə, tolışi zıvoni şuvi şivə əsosədə, əvən çı şuvi şivə əsosədə çı tolışi zıvoni qrammatikaş nıvıştə, əncəx çanədə dıjdə kitobən bıbu, bütün tolışi zıvoni həmə, yəni votəm ki, əhatə karde hoson ni, çünki bəro ki, əmə iqlə, votəmon ki, məsələn, iqlə feiliku bəlkə də bə tırki zıvon, bə urusi zıvon, bə inqilisi zıvon 20 qılə, 30 qılə doktorati dissertasiyəşon nıvıştə, 20 qılə, 30 qılə monoqrafiyəşon nıvıştə, çəmə tolışi zıvon isə iqlə, məsələn, Milleri bə iqlə kitob, bə zori kitob həmə tolışi zıvoniş əhatə karde piyəşe, əmən mumkun ni. Yəni bə iqlə kitob və yaxud da ki, Əvəz müəllim, peqətəmon Əvəz müəllimi bə iqlə kitob həmə tolışi zıvoni bə 200 səhifə və yaxud bə 150 səhifə əhatə karde tolışi zıvoni həmə həxədə qəp jəy, xususən, məsələn, ki, əqər feilon bınıvıştış, feilon həmə qılə-qılə sıxanon jıqo şərh bıkəş, bəlkə də tolışi zıvoni jıqo 200 səhifə, 250 səhifə əncəx bə tolışi feilon, iqlə tolışi feili şikilon bınıvıştəmon əmə, bəro ki tolışi feili şikilon vey qeşin, vey bə ıştənən fleksiya hese, sıxanon bə yəndı heç omuj omedənin, qardən, əmma çəmə, ijən votəm ki, ımon çəmə voteyon, ımon ım ni ki, əmə votəmon hukmən jıqo bənine. Əmə votəmon, əmənən pidəmone ki, tolışi zıvoni həxədə muəyyən tədqiqaton bardəmon, ıştən bardəmon, əmən əpime ki, ki ki bı barədə fikirış hese, ıştən muəyyən, be bəzne ki, vote bəzne ki, ım tolışi, mı jıqo paybaxş kardəm tolışi jıqo feilon, yəni əmənən çəş kardəmon şıməku, pidəmone ki, əmənən bı ojimon, bı muzakiron, əmənən pidəmone ki, tolışi zıvonədə, tolışi həxədə əmə muəyyən fikiron bıvotəmon, yəni zındəm şımənən nıvıştən ki, məsələn, kali odəmon nıvıştən ki, bəs mı vey kənoə sıxanon vey oko dodəm. Imən normale, ijən votəm ki, çəmə tolışi zıvoni iminə kare ki, kisə tolışi zıvoni həxədə, məsələn, 20 dəğə, 25 dəğə elmi uslubədə bə tolışi qrammatika həxədə qəp jedə. Yəni tosə hiç kəsi, heç 10 dəğən tolışi zıvoni elmi uslubi həxədə, çı qrammatika həxədə, yəni şifahi formədə və yaxud nıvışte formədə ni çəmə tolışiyədə, çəmə qrammatikəmon bəni, çəmə, mı handəm urusi, tırki və əvon çəvon əsosədən pidəme ki, kali şeyon hestin, ümumiyyətlə nin əvon, çəvon həxədə pidəme ki, yəni ım, yəni şımə jıqo dəmərəsənən ki, yəni az, yəni tolışi əmə muzakirə kardemon pidə. Çəmə məqsəd ım ni ki, bə kisə çiçsə umutəmon, kisə çikosə, bə kisə məcbur kəmon ki, ım jıqo bənine. Söhbət çəy kıştən, söhbət çəy kıştə ki, əmə bə tolışi zıvoni qrammatika həxədə ıştə mülahizon votəmon, ıştə omə nəticon votəmon, əpimone ki, bı çəmə kardə ko, bı çəmə kardə, yəni tədqiqaton, elmi cəhətən tədqiqaton kisə ğoş bıqıno, kisə ıştə tədqiqaton bıə, bınə bə meydon bıvotı ki, mınən ın tədqiqaton bardəm, yəni tolışi zıvoni umute, tolışi zıvoni qeş formədə umute çəmə, tovə əmə kardəşone, əmənən cəhd kardəmon ki, muəyyən umutəmon. Sağ bıbən, inşallah gələn bərnoməonədə əmə çımi ıştə kardə qəpon ijənən dəvom bəkəmon. Sağ bıbən, tovə gələn bərnoməon, inşallah.